ayudar a la naturaleza del lugar a mantenerse tan impecable como hasta ahora. En los alrededores también podrán encontrar asientos de madera para descansar, vestuarios, servicios higiénicos y un pequeño restaurante en donde pueden probar algunos de los platos típicos de la gastronomía de la selva. Nosotros almorzamos aquí. Los platos suelen costar desde 15 soles y también, como es típico, encontrarán recuerdos y licores de la región.